Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, wandru kaya mstahamilia, ngamrangalio makati yanu, zile razi riparisa bwana Désiré, Désiré kanga mdjokana, hapvitsi ntsihu ntsanu, iho Magobani, bwe ritsoandza rambe, EPP, kau Désiré, zonzo kaka hazingarwa, baanda makalimati, examen des réseaux sociaux. Usiku wa djana, Almwalimu Désiré, hende na uledjeziwa, baanda ntsihu ntsanu zipvitso Magobani, makati yanu Désiré, rikandza ridjuwa ukana wa Komori, ritsoane kala tamba huma. Ye nga una risala yinu yotekelezwa wa Komori, husu e séjour hawe ipvitso Magobani. Oh, marahaba mendji washilizi watukufu mridungao harumwa ze ntsi za ulimengu, hama nde namna iyo ikao si ndo mashababi wahe ntsi inu, ngamferesheyo wanadamu ikao ndo wa shukra wakahundjwa mba habari, yo mba pviyo tsi haba, wa ima usiku wa juzi tsirengwa, yo nde heli ya mbwana, hauka shababi nde hali yo mbwana, rishukuri yapvo yakaripvehwa hula uka karidjafanya zitrendwa za kishamfu shari, zinu zitrendwa ikao ngariwanilao le taifa la hatru. Kudjapveha sababu uka uhidima hindru ya mndru. Wala ngamshukuriyo ukaya ndja uwa mndru, ndja hiba, ndja violesha, ndo wonesa ze utukivu ikao zihundrao e maraya, pvo nge inde haki hatru ndo kando zamba, pvo nge mimi ngamshukuriyo, hao wanadamu wontsi pia, ikao ndo ze ntsihu ntsanu nazifanya Magobani, ngamshukuriyo, haukaya, daho ikao ndjaparo liona, wa ima tsende tsiliono, tsiono ze taabu ikao ndo zilo ho Magobani. E, u Désiré huroha iho nyumeni, ba ndrongo hindri wadjotekeleze taabu wazeno Magobani. Mwanama journaliste, ngamfikiria ukaya ze taabu ikao ndo zilo ho Magobani, ngamweshelezizo, e madhwamana warirumao, waelewe ukaya, ye mwana mkomori, yarenda mbi, karidjamba yatsihukumlwa, sha hena prisonnier, hahana ze haki zahahe. Hauka mwanama Ubeidi, ngamwambiyo ze taabu zilo ho Magobani, e ndrongo tsi ndo ka ndo ufungwa. Na mwelewe, kwezi, madhwamana mrirumao, mwelewe ukala mashababi ya uka maudu mdjoka utsaha ze haki zahanyu, mdjoka henda harumwa voti, ngamlindao e mashababi wa Komori, no e mashababi yahao ngwao prison. Hatafsiri. Ze taabu zahaho prison bo Ubeidi. De 3 heures, e kandwa na de la nsuri ya utulwa Magobani. Sisi ridjohandza, haukaya pvanu prisonnier hahana haki zahahe, sha tsi ndo ka ngwendo yavuriswa pvala yafariki. Ridjohandza kwezi madhwamana, na msane, e ma prisonnier ngwao na haki, wadjohandza be ngwe gendarmerie, ngendo yawapviriliye, hata mndru ana de maharibi, we e sécurité ya sedali itsoshindwa ifanye hazi yahao, le jeshi, e ma prisonnier ngwao tayari, le jeshi lende lawapviriliye, hata mndru ana de maharibi, nge watrilwa harumwa ya mfera hele djoto ilo. Sha wa ima usikitifu, ndo wana wa Komori kao wakati e la nsuri inadiwao, mndru ende hatrilwa harumwa, mana tsi nyumba ya djoto, mndro, tsuhamba mndro, sha ndo kao mimi tsishukura Mnyezi Mungu, hauka ndjaparo ndo dahoni iho, sha wa ima, nganimwambiyo nukaya, pvala kamdjanipvwa ze nvu. Ewa. Amfikiria uka pvala pvaha mnendjezi za ze nvu. Ewa, ngombo. Haukaya. Désiré ndo ndjo kaboka na kausa ufungwa ngodjo balwe hanyu, apvanu Désiré, ba ngodjo daza kuna urongowa, kuna hambe zidjo zuhuzao, ngatokao, ze mbwali zinu kudja zandisa leo, sha ilo mara handani waka ufungwa. Amfikiria uka inu mara handani naka ufungwa, sha ngamfikiria uka pvala, heni mwana ikao yarenda mbi, mndru mbali yendo gendarmerie, hawendo police, ende hamshangaza. Sha rangu esa nadjuwa uka EPP ze ntaraja zo ndraru, hondjiyo Magobani, yapvo ngamfikiria ukaya ntsi mhara, hoonesa, heni zidjoka ngazendo nayi, rizambe, risubuti rizambe hadjiku, ntsuona hata uhara. Wandru ngwamba ukana e prison, zo ndrabo, wandru ngwalalao, wandru ngwalalao hana fasi ngwalao, wandru ngwalao lapitali. Beke sisi rizamba Facebook FM ke ma prisonnier ngwatabihao, kwatsono lapitali hana mna ladhimu. Uko prison huroha djana. Apvo, ani, ngawa nyumeni raha na mi naroha iho ngasina mwezi. Eba udjotekeleza dje madhwamana, raisi wahe daula katsudjo zidjiro prison kana, kadjaparo dja iho, yadjaziona. Sha nde madhwamana, watsudjo zene ngozini, eba udjo wapvesha risala hindru, husoni mweze taabu, zirema prison, holiho prisonnier, huone namna ma prisonnier walalao, ne namna waliyo. Mwanama Ubeidi, dandzi ndelirao, eke madhwamana wahatru kwatsuzidjuwa, be ngwa ze haki zahatru, izo nde zilwa djali yahatru, sha ho hamba ridjo zamba. Mwanama Ubeidi, esa likao ndo rakaya, rika wanadamu 58, ikao, wandru pvanu wandru walalao, ikao wandru wasamizanao, oingulalo 30 minutes, ola hadjuha mwananya halala. Ewa. Uwo ndo mswiba ikao ndo uliyo, mimi wami. O wananyasi le dandzi ikao e ma prisonnier warao, mndru nguremwa nuwade, wadjila mndru pvo masihu. Wandru ngwaremao, le goba e sécurité djerenge ola mwade pvoka ngapvo lopitali lo yapvo. Bahe mwade wo ngutapalo yapvo hata katsubuliwa. Baadhwi ya hawa wendji. Paka ndo pvo asubuhi. Mndru nguro, juzi tsika yapvo. Pvaremwa wandru wararu, o wade, waremwa nuwade wandru wararu. Washemeza nkodo yapvo hata le goba rikandza rilipvuwe, ndo tsoka wadje warengwa, wapvehwa ho lopitali. Wapvehwa, en tout cas, e sécurité wadja wawarenge pvo masu yapvo, e penjeni, nde yadja yapvo, yadja yakawarenga, yawapveho lopitali. Ehe, yenda mashine mndru ngudjo radanzi, yashemeze yapvo hata ukanga mkozo, na mdje mnibulele goba, mndru atso nipveho lopitali, parce que nde pvanu ramba uka prisonnier, hahana ze haki zahe. Pvanu pvaha ndru shambwa wari droit de l'homme. Mimi rangu ntsu nafungwa nafanya ntsu ntsanu mi ntsudjuwa e fasiri ya droit de l'homme. Ewa, bo kudja kabla droit de l'homme magobani, zake bina katsusti. Mi ndjaona ze haki za prisonnier. Wandru wakudja paro ona iho hata. Mi ndjaparo ona wandru wao. Ndjaparo ona wandru watsifanya ntsu ntsanu, mi ndjaona tsi mme tsi mshe. Halafu ndo pvanu ndingo, hata mi tsiuzise ma prisonnier. Uka e pvanu e fasiri ya droit, wandru wa droit de l'homme e fasiri yapvo indri. Hauka rangu ntsu nilo pvanu, ilazimu, harumwa 3 jours, nione, pvatsodja docteur iho dahoni, yadje yatunde wandru. Yo, pvanu to wade unu wa corona, unu ma prisonnier kapvatsi mndru watundu, kamtsuangaliwa, kapvatsi udjulwa kana, ngawe mwade kutsi mwade, kapvatsi hata mesures zarengwa. Mwana ma Ubeidi, wo ndo mswiba ulo mdziro, ikao hunga, rikaho magobani, rikahishiya uka e corona itriya gandra, harumwa ze taarifa habari, ngaridjuzisao, koma hunu maraiya, wandru ngwapvano pvandza, e corona ngiyo. Wanadamu 59 wandru walala waserana hata kapvatsi kashine, kapvatsi mndru toka shino prison. Ewa. Wandru walale hali inu, hata ndo basi, ehe. Yapvo corona yarwa bingi yo ndziani hunu ketsu prison. Allah, Allah. Kwezi madhwamana. Ridjo handza. Kapvadja prisonnier kadjangwa atsifungwa. Eka harende mbi, ilazimu yahukumulwa yafungwa. Sha pvahe ya ze haki za prisonnier yalazimu yazihundre. Haukaya pvala nyinyi kamdjapveha wandru hula, ya uka wandru wende wahafe. Eke mbeha wandru waka wandru wende wahafe, tsukabidi bengwa, mdjo charge bunduki, ma prisonnier waremwa wafe. Ngwambo ka daraja nda ile ma prisonnier ngwadjo ufa pia, eke mwando daula. Tsihwambiyo kaya bo Ubeidi, kapvatsi mwanadamu, kapvatsi prisonnier, uloho magobani iho, yafanya mezi mili, ulo na ziungo za kibinadamu. Warende ngwa. Wapvanyuha, pvanyuha, pvanyuha, ama ntsehele. Ma prisonnier warende ha ntsehele, ma prisonnier tsuhambo kaya, bo Ubeidi. Mndru sana wendo prison nde wangaliye. Sha djo bula nindje ne film, ngozi. Ye mana nuhambiyao ka wa ma prisonnier walo yapvo, wani wamenye hezi ungo zontsi pia hata tsuzisa. Za barindi ye pvanu nyika mwerwa malala uhunu mwadja mwahala. Habwe, hauya upvaha. Habwe droit de l'homme wamba ukana ma prisonnier ngwangaliwao, eka mngwandzo lapitali ngwangaliwao, ngwani koma, wafanya rapport juzi pvanu, warongowa waonesa ukana hata ngapvo mahala ni mahususu. Yaho wana titi ngwalalao ndro, wandru maluhazi ngwao mbali, ze ndrongo ngizo, ani, kamshanga o Désiré pvanu, wazenu ngozinu kamdjazienshi kudja, au ka prison ndwadje kudja ke prison. Sihwambiyo ka bo Ubeidi bade kantsudjuwa ze sharuti, zo magobani kaundo napvehwa iho juzi. Sha mimi tsika ujuzi sokaya. Tsifanya suku ya mwando, suku ya pvili, suku ya raru ilazimu niwone twabibu. Ndjamba kapvatsi ntsudjuwa ka ngapvo lopitali ya kote na ntso idjuwa. Sha ilazimu niwone twabibu, yadje ho prison, pvo rasa ratolwa pvo tasi pvala, ridjeri, ani, watsodja waridjuwe mba habari. Ye mrende, ye ulo mwadendo, ye, ani pvatsoka mbapvi za malalao za hula. Yapvo mba hawaswi mimi na tsukatsire mwanu wade mdziro, tsika umeya mbapvi za malalao na wala ma prisonnier, mbapvi za paracétamol weni kane hila, yo nde mana Mnyezi Mngu ambese yanshinda na undra shifau, na undra unono, na roha u prison ha wema. Wandru wendji ha mwiso, ritsi wakatokana we mndru waroha prison nyumeni, apvo lazima wandru wavumwe, wandru ze taabu zilo iho, sha lazima utowe ushahidi, pvanu tsi ngari zamba, sha lazima utowe ushahidi. Wandru ngwambo pvanu Désiré hakika kolesha urenga, ni makalima watekeleza, wandru ngwano ngozi ndrwadji. Oh, mwana ma Ubeidi, e makalima ikao ndo napveho magobani nde interview nifanya. Ndiyo bahi. Ndiyo bahi, yo wakawonesa mrengo haho bahi. Yo ndiyo nakawonesa mrengo hangu, ba yo nde débat nabulwa yo gendarmerie enquête, e enquête narudi nasa ho mahakama, rudi hata mfomo ntsina kosoma ho mahakama ho parquet, ile suala nda ilo, wilo, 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 kapvatsi hata suala la saya, haukaya mimi, mi ndizo nikodjonesa, ukaya mi tsi mndru wa opposition, mi tsi mndru wa daula ya uhaki, sha mi mndru indépendant, ikao mi hamba ze fikira mshindzi, ne maesha madziro, yaremao wana wa Komori, minhu, ze taabu zinihundrao, parce que ze taabu zinihundrao, izo nde zihundrao. Ehe, ha mwiso Désiré, udjo tekeleza wandru ka wo hudunga, wandru ka wo huishiliya, wandru ka ngwangaliyo ze video yinu, na ze fami za wandru walo magobani, walo no wano magobani, wadhwano ka ho pvahanu pva mastera, kanga wandru pvokana, pvala Ubeidi ngwadungo pvendzo ndo dahoni hula, pvala Ubeidi ngwaona fuko hula, pvala izo waona Désiré udjo tekeleza wa Komori hindri, ni ze fami za wandru walo prison, nano wananyu kaya ngwaudunga walo Farantsa, walo ulemengu ngwaudunga makati yanu, ne zidjiriyo makati yanu harimwa entsi. Mwana ma journaliste Ubeidi ngamfikiriya ukaya, baadhwi ya wandru makalima ikao ni mi uyeshiya harimwa mabangwe, nano walo pvondze wafanyao ze interview ukaya, Ubeidi zila ndrabo, Ubeidi wola nge harimwa sirikali, wola Ubeidi wola ngu korompewa, wola korompi ngamfikiriya ukaya, ngamumrongozoni mashababi. Eka shababi ulo Farantsa, e prison ya Farantsa yo tsi nde prison ya Komori. Wallahi ngamlo amini, ya djuzo 30. Eka Ubeidi, Eka kweli nge harumwa corrompu ya ufanya ze tactique zinu ya udopvehwa magobani ya pvwatowe roho yahe fidiya. Katsuitsaha. Hatafsiri hindri? Hatafsiri ya ukaya hena mndru yahezwa ho magobani hula. Le dindi, no muri wahahe, wa uka 4 heures. Pvanu 6 heures mwebulwa le goba, zila zitrendwa zidziro wazirenda we kuzifikiri. We uzifikiri 4 heures mwendo mwamba na mwende mwandje hula. Mabwana basi atumdo kaburini. Ayi bo, wallahi billahi rasuli tsuhwambio kana, pvanu Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngudjo kauri hukumu maudu ntsihu ya kiyama, pvo bangweni kiyama, sha le bangwe la kiyama la duniani ndo pvirizo hula. Epvo nge mimi ye risala hangu nambao o wanama, ikao ngamridungao, na mtafadhwali, mtsidjo amba mndru ngurumilwa, e mwananyasi Ubeidi nguoneso ze taabu ndziro, zirema. Tsi dama miche, ka wandru wendji walo magobani, ha? Tsi dama miche. Haukaya wananyasi maprisonnier, alhakika Mnyezi Mungu ngwataabihao, heni ulona mwana hahe o prison, na mreshawiri, ba pvanu nyinyi amfikiria ukaya, emba mkata dipe, nemba madja mndro mpihao, mwenda pvo goba djuva la mrumiza Abudu, mrumiza Saidi, iyo ketsi na mradi, hasibabu nde 4 heures, wanadamu walaziwa hula. Epvo nge Allah, Allah, madhwamana wa Komori, narike pvadzima, rifikirilie, be maprisonnier wala, wala tsi wandru kao, wanadamu watswendende wala tswa pvala hata muru wahuhise. Heni mwanadamu yarenda mbi karidjamba tsi hukumulwa na hukumulwa, sha hena prisonnier, hahana ze haki zahe, ya lazimu yazihundre. Epvanu hunu mze Abdallah mba umbenye mba pvanu ya kudja mona, kanu. Tsina ushinda nambe ndrabo, haukaya mimi mwanama Ubeidi tsitrilwa mahala nambwa we pepe. Iho ndo mimi ndo nakaudjuwa le dzina la première fois, nambwa hunu we pepe. Sha Abdallah tsi sho ukaya, nge cellule, mahala hambwao, chambre B. Sha kudja mona hata mba pvanu. Dja mona hata surwaya tsina hamba ndrabo, dja mona hata. Sha humwishiya kange iho. Tsishiya ukange iho sha ndja mona. Sha e Allah, Allah, ndo wanama le dandzi, lilono wanama maprisonnier, Allah, Allah. Hena sirikali, narikentsi rifikiri, rifikiri ya Rabbi. Pvanu mwanadamu kadjambwa yarenda mbi yatsi hukumulwa. Sha narifikiri mashababi walo prison iyo. Shababi ulona maha 5 ya prison. Shababi ulona maha 4 ya prison. Allah, Allah. Na ze hukuma. Na mkera ze peine zidoka hawangu. Be mashababi wao ngwadhulumihao. Shababi wa maha 30 yaremwa maha 10. Shababi wa maha 20 yaremwa maha 15. Laala. Na mtsora Mnyezi Mungu muamini ukaya pvanu lelo mzaya. Eheli mfikiri wo wana wanu, emesha yadjo yake wa harumwa wana wanu, nde maesha ho wananyasi walo magobani. Uparo, ani, nitamka uparo dhwani ka prison nge daraja ilo, uparo hantsi ukana, umahala ni hufungwa nde namna ila, huono surprise za ujiri, yani namna waenshi. Mwanama Ubeidi, mi ntswamba ndrabo tsiono surprise. Ewa. Hauka mimi tsidweshe prison, sha tsika ufikiri uke prison, ani, wewe hufanya zitrendwa ndo tsoka utrilwa hula, omwamala waho kutsufanya omwamala waho. Ani, kutsufanya ze hazi zaho, izo nde zapvuza, ikawe prison. Mi hata mimi tsika ufikiri prison, heli nakodwelewa, tsika ufikiri uke prison ngapvo hindru shambwao école technique. Ewa. Yo mimi nde heli nakodo fikiri. Fikiri kanu ngasoma mhono hazi. Mimi tsika ufikiri ukaya mndru yambwa motro shababi wa maha 20 yambwa haremwa 10 ans prison, tsika ufikiri uka omwe apvo ero hapvo, ngudjo shinda tremba karo, ngudjo shinda fanye mna biro, sha ha usikitifu. Mi mndru nenda hula nenda na undra ushababi uwo, apvo ndo tsotolwa. Wetolwa apvo wakaza nyungu ya hema ile yayo. Walele peka walale. Walele peka apvo walale basi. Sirikali ngwatsungo panga wandru mala peka pvanu bahi. Wallahi billahi. Ile mana na doka usikitifu kwezi daula Komori na mke radhi. Mfanye mba taratibu. Ho prison hula, pvatsoka mba mhono hazi. Ye mwana wa maha 15 hulo hadahoni hula. Ye fanya maha 5, sha ero hapvala, ngudjo elewa zila yafanya, eka hende hahibi, sha kana uhiba. Yeka hahundrwa ni tabu ya mwanamshe, laala ngudjo kantsa fikiri, shenda majine. Ye pvanu ngamfikiri ukaya, motro, ikawa maha 15 yatsuparo enda prison, yende yaparisa ndrongo zilo mbi ho prison, ngofikiri uka apvo ero hapvo, hapvono, apvo kadja pvona. Apvo nkinyume ngwendjezo udziro, djuma udziro ze tabu ya kaundo yazihundra. Marahaba mwananyasi Désiré, ngaridjo ushukuria na utsaha samaha eka tsoka rihurengo wakati wahaho, sha ngaridjo shwaba sha saya, rupara harimwa mpango wa saa, ndo ika mkaurudunga harimwa Radio Kazi, ndo ika mkaurudunga harimwa ye radio ya Mitsamihuli FM, na ze site mbali na mbali, mwananyasi Désiré, haroho magobani, usiku wa djana, apvo nge karitsina wakati wendji sha, lazima yadje yatekeleze, wandru ka wakamdunga beshe marahaba, wandru ka wakamdunga ukana, hashukuria, wandru kayao, wamsutene, wandru kayao, wakamdjo habari, walo hundra, walo pvondze, wadja uyashemeze le djila mtrumwa Mungu, ya ukana adhwa, adhwa, na tsena adhwa, adhwa. Uprison tsi mahala ha mzaha, wandru walo hunu wadunga ba wala wandru walo hula ngwandru watembe, mndru nadjo kana zitabu zilo prison kazitsi nyangu. Sha lazima rikingi ha ukana riamini ha ukana zinu zangwa ringarifanyao, Désiré tso yamba ngu kingi, ukana, we kadjandisa leo Désiré nyimwona harumwa ze réseaux sociaux, we nde mndru wa mwando yafanya maandamano handani harumwa mdji wa yezi, apvo radio la Baraka FM ya balwa. Apvo nge leo, haumbwenda one prison hende haiono, hazitekeleza pvanu, apvo nge yamba ukana, akana nkila ishi, hakana mbapvi, zidjama pia salam, ahsantum wa ila lika.